Den 28 an 29 Mee war um Schëfflenger Skatepark eng Méi lass. De ganze Weekend konnte Grouss a Kleng hir Talenter um Skateboard, op der Trottinett an um BMX ënner Beweis stellen. Wéi all Joers gouf och dëst Joer erëm de Ride and Roll Contest vun der asbl Red Rocks organiséiert. De Gilles Scazia erkläert eis méi genau wat Red Rocks iwwerhaapt ass. Red Rocks ass u sech e Club organiséiert deen sech ëm de Skatepark këmmert zu Schëffleng hei. An jo, et ass 2009 an d'Liewe geruff ginn, einfach well de Park gebaut ginn ass a well mär och u sech d'Initiatoren waren fir de Park ze bauen. An do, jo, wéi de Park da fäerdeg war, hu mer gesot, ok, komm mir maachen e Club. An jo, dat ass Red Rocks. Wat sinn d'Krittäre fir bei dësem Contest matzemaachen? Bah, et ginn net vill Krittären, et ginn halt 3 Kategorien, BMX, Skate an Trottinett. Wann s de ee vun deene fiers an du bass tëschent, soe mer mol, 10 oder 12 bis 99, da kanns dech hei umelle fir d'Kompetitioun ze fueren. Jo, voilà. Et gëtt Amateur a Pro, dat ënnerscheet sech e bëssen duerch den Alter. Iwwer 16 ass da scho Pro vläit an voilà, jo. A wann s de déi Krittären erfëlls, da kanns de matman. Wat waren d'Haaptschwieregkeeten bei der Organisatioun? Bon, d'Haaptschwieregkeete leien u sech ganz am Ufank, dat heescht 2010 déi éischt Kéier esou eppes ze organiséieren. Bon, do ass alles nei, mee bon, ech mengen 2016 elo hu mer scho e bëssen Erfarung an et geet alles vill méi liit. D'Schwieregkeet läit warscheinlech éischter um Wieder. Also elo d'organisatoresch ass alles scho connu souzesoen an jo, dat eenzegt wat vläit nach kéint stéieren ass d'Wieder, de Rescht jo ass u sech keng Schwieregkeet méi. Wat sinn Är Erwaardungen? Bah, Erwaardungen, grouss Erwaardunge leeë mer elo net fest. Et ass éischter fir dee ganze Sport no vir ze bréngen hei am Land, fir ze weisen, ok, dat ass Sport an dat ass net nëmmen iergend eng Idiotie, déi wou d'Kanner Dommheete maache ginn eraus, mee si maachen och hire Sport. Mär hunn och puer Participanten gefrot, wisou si hei bei dësem Contest matmaachen. Well dat mir Spaass mécht a wéinst dem Contest hunn ech och e Sponsor krut a well et einfach Spaass mécht mat Kollegen ze fueren. Bah je la trouve assez cool, on trouve tous nos potes et c'est quand même une compétition du Luxembourg et voilà c'est quand même cool. Because I like I like I like to ride a skateboard. Eng Jury huet déi verschidde Participanten no gewësse Krittäre beurteelt. Ma mir kucken d'Punkten, mir bewäerten d'Leit, wéi se gefuer sinn, hire Stil, ob se d'Tricker gelant hunn oder net. An da gi mer hinnen eben all d'Punkte vun 0 bis 10 an da rechne mer se herno zesummen an da kucke mer d'Moyenne vun deene Runs, wou se gemat hunn an da kucke mer eben, wéi vill Plaze gi sinn. Leider huet d'Wieder bei dësem Contest net matgespillt a sou misst e puer mol ënnerbrach ginn. Mir hoffen, dass d'Sonn nächst Joer erëm schéngt an dass déi Jonk hir Talenter erëm ënner Beweis stelle kënnen.